Chigawo chakumamawa pa Limpopo FM, Comrade Ntanyiwa. Mwa muli bwanji nonse Amalawi konse kumene muli? Chigawo chino chakumamawa, choyamba ndifuna ndithamangire uko kumandimba 1, kumandimba 1 kumeneku ndi kumene ndikuthamangira kuti kumeneku ndikapezako za mtundu wanji. Amalawi nonse, Amalawi nonse, yakwana nthawi yonena kuti boma tilionese kuti lidziwe kunena kuti silikukwanira kukhala boma. Nthawi yakwana, tsiku lake ndi pa 8. Pa 8 kukhale ma demonstrations, pa 8 August khala ma demonstration a Malawi First. Pa 8 August kukhala ma demonstrations a Malawi First. Chifukwa choyamba chonyasa kwambiri ndi chimene panopa tachipeza ku Mandimba 1 Primary School, kumeneku ndi ku Mangochi. Dera limeneli, constituency imeneyi ndi ya amayi a Lilian Patero, koma nkutheka amayi Lilian Patero sakudziwa kena kalikonse. Nde ndikufuna amayi Lilian Patero mwatumizire audio imeneyi ya nkhanga zaona. Chimene ndikufuna, athamangire kumeneku, athamangire kudera kwawo kumandimba waniku, akaone zimene zikuchitika kumeneku. Ndipo zimene zachitika kumeneku, kunabwera anthu opangisa chisankho a Electoral Commission. Ndizomvetsa chisoni Amalawi zimene zachitika kumeneko. Abwera kuzagawa ma ID amene anapangidwa, koma ndizomvetsa chisoni, ma ID aperekedwa kwa anthu ochepa, ndi akunena kuti ma ID enawo ayiwala ku Lilongwe. Kodi Amalawi mukuwatenga ngati zisiru bwanji? Inu mmene mmachoka ku Lilongwe, simmaziwa zonoti mukupita ku Mandimba kuti mukapereke ma ID a anthu? Nde angobweresa ma ID ochepa a anthu, ma ID ambirimbiri asiya ati ku Lilongwe. Kodi izi tikunena kuti mufuna muzivoterazi, ndiye kuti ndizona? Izi tikunena kuti mufuna muvotere, ma ID ena mukumasunga. Anthu akumandimba akufuna ma ID awo. Ndi chifukwa chake a Bon Kalindo ndi Malawi First akunena kuti tonse ngati tili Amalawi tikuyenereka kuti tipite tikavote, tikatenge makalata kuchokera m'mafumu athu amene tikuchokera. Boma lalephera chifukwa boma likutiuza kuti generator yatha mafuta. Iwo mmene amayitenga generator kuyipitisa kumeneko, sanaziwe kuti ayikamo 5 liters, sanaziwe kunena kuti ayikamo 7 liters mu generator. Zoti kalakala pa mkolokolo ife sitikufuna. Amalawi, ma demonstration pa 8, tonse tidzuke mpaka tonse tilembedwe. Ngati akufuna kugwiritsa ntchito ma ID, tonse tilembedwe, tonse titenge ma ID athu, tikhale nawo. Ma ID asakhale ku nyumba kwa munthu. Chifukwa chani mukutenga ma ID ndikumakasiya ku nyumba kwa munthu kumene mwayikako mashini ambirimbiri? Cholinga chanu ndi chani? Anthu akumandimba akufuna ma ID awo. Anthu owerengeka okha kumandimba ndi kumene alandira. Anthu akumandimba, anthu owerengeka ochepa ndi amene apezeka zonena kuti alandira ma ID awo, koma anthu onse sanalandire. Mayi Lilian Patero, mokupemphani pa Limpopo FM, Tathamangirani kumeneku mufufuzeko. Musamaononge mafuta kumanyamuka kuchoka ku Lilongwe nkumati mukupita ku Nsanje musanakwanire, mulibe zipangizo, mungopita kumene kuja kukapaka anthu mpoza. Inu a Electoral Commission akukutumaniwa, kumapeto kwake akupwetekesani. Amalawiwo akafikatu potopa kumeneko, mukumakapeza gulu la anthu, simukumakapezako munthu mmodzi. Ndi anthu amene akumakutumaniwo akumakhala ali ku Capitol Hill ku maofesi awo, azakupwetekesani. Ife tikamayankhula timayankhula ngati amisala, koma timakhala tikukukondani. Anthu akukutumani kuti mukagwire ntchito imeneyoyo. Ndizomvetsa chisoni kwambiri ndikuyankhula pano, ndikuti kumandimba kwalandiridwa ma ID ochepa. Enawo akuti ayiwala ku Lilongwe, samadziwa kunena kuti akupita kumandimba kumangochi. Mai Lilian Patero, thamangirani constituency yanu mukachite sort out zimenezi. Anthuwa nthawi ina iliyonse akhala akunyamuka kuchokako kumenekoko. Mufufuze chachitika ndi chani, zakhala bwanji, zotipeperesa Amalawi ayi. Mwapindula chani mmene mwatichotsera inu Chilima? Mwapindula cha? Ndikateronso pa Limpopo FM, ine Comrade Ntanyiwa ndikuti tisiyane pomwe pa nkhani ndiyonena kuti kumandimba, kumandimba atiyenda chinyengo, kumandimba atiyenda chinyengo. Ndiye tikufuna kumandimbaku eni ake a constituency imeneyi muthamangireko. Mwapindulanji pa ntchito imene mwagwira? Kungobera basi, kukangocha kumangoganiza zokuba basi. Anthu okuba inu, kukangocha basi kuba, kuba, osaganizako kuti lero lokha tingowasangalatsa kagulu kanthu akakokha, lero kayankhule zabwino. Koma kukangocha mmamawa anthu azingoyankhula, abera uku, akuba uku, akuba uku, kumeneku kuposeso kubera kumandimba.